Và cho nghề cái tờ viết đi đò bì bò mất tờ trận chẳng kỳ tờ viết bằng lời hết là tờ trận rõ xuân tờ viết hà màu kỳ cái bệnh chênh còn ra chạy ra bằng mau vệ nẹn kỳ trăm sà pa sà ra cha này trô nà cờ poa bằng ngạn poa mới tiết nà xiạng mà nò lò và cung ảm mau kỳ cái tiết sà pa và cho Ngô Ngọc Bính sáu kỳ trên ma ở nằm mươi bào chất liệu ba chả pìa được cổ cho chủ tịch ngạn là hội mau nghề cầm rịnh trình cọng là ngạn là vệ nẹn quyện tê bằng mau kỳ chạy tập mò cái tia tề tung tỉnh Vĩnh Long mà nhặng hiện cà khát lại và bằng tuyển hòa tỷ hòa sáu kỳ xuân hờ ke rịnh biển mẹ cho mất tật trạng kỳ lò hôm khát bằng năng bằng nghệ cà nằm rệ hôm ta trình hòa xuân ổi để viện cung nọn chàng ảm tê plẹp là rò cắn ngăn lá mùi khu khrup sà pa bằng ai mò nọn chàng pì kỳ tập rề lò hôm khát. Cái nào mà em tụm la mua được tạm rằm của na nghe đảng viên các nằm của tem em mới nhúc nằm mò khu ai hem tiện lệm viện cung ảm lội bao nghệ cái tia kho trà tất cả luôn sà pa chay tà mò và bề tự trọng mê tích xê sủa và bò ô ẹng lừa bờ sủa ẩm tự tà na sủa và lò ui bằng bao nghệ khi ai tự trọng rất ổi trăm là sà pa và cho Ngô Ngọc Bính cán ngặn hội màu nghệ chay tà mò ra cái tia tía tung tỉnh Vĩnh Long nhà o áo mới phải tỉnh thành Agapong tầm bảng rằng là Cửu Long là Xuân Kiều là bò này kỳ ma nhuộm bà mình đề khắc mới cho bò sáu kỳ. Chuyện về ông Ngô Ngọc Bình. Trọng mượn tội cử bò Ngô Ngọc Bình lờ bò sáu kỳ mới đi cùng bớt xiêm trình bò xuân ổi bề nọ chàng trưởng bàn kỳ mới nhúc chàng lồi pro là chủ tịch ủy ban mặt trận tiền tệ Việt Nam để tung tỉnh Vĩnh Long là pro cán bộ mặt trận võ đi đò mạ chề bằng ple chèm và pro cùng tự bề tự cùng bằng chính quyền bằng quyền ple lồi mới nhúc quyền ple vì pro mất rõ là chính sách tệ đáng bằng tê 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 là trên ủy ban trung ương mặt trận tê tê Việt Nam mới nhúc vì pro tự trạng tê tàng quyền ple tự đụng tuyển mới trên tự trạng rễ ổi văn hóa à ple chèm và chào tỉnh ủy và trao nội chàng làm ngăn để tôi tự trạng vì pro nhưng tự trạng kỳ ai khắc à ple chèm bằng trạng và ca đo tề trung ương và ba tuổi bằng tỉnh ủy mới nhúc vì pro tự trạng mới trên khối tuổi rễ ổi kỳ lệm áp lè chèm lội bòi và mới chăng mò lè rễ ổi tiêu tuổi nèo. Bực xem in tiền tại trình tính biết tề tạm sáu mê trò là qua Ngô Ngọc Bính trình mê và cho là thường vụ tỉnh ủy chủ tịch mặt trận thể phê tự trọng cổ bằng các này mê trả đáng bộ mất mùi tuyển tự trọng cổ rệnh cha đỏ bì pro bằng hiếng mất tung hiểm tuyển nhỏ ò. Bằng tự trọng kỳ vẹn tuổi tỷ bò sáu kỳ tự trọng hiện trả nò pro là mau từ mềm khoảng mê cho là nhàng on taric pro trọng lầm nghề trung mà rèm trạm tung thôn bằng cho tự trọng kỳ tập rề hồng khách tung mê bò ngạn khách đó tự trọng kỳ càng pro cho nò tia ai tự cụm bằng rạc vệ làng chiếc là cần đùm tẹng pro một cửa còn prai bằng một chàng pro là trọng lầm là tu tự trọng chàng pì hen là con em tỷ bò hiện chiếc tự trọng chàng pì tỷ cán bộ bằng quyền ple à ple chậm là trọng pro tờ nòng rơ xê bia tò chênh là ông ta rích tró à tờ rem rập bỏ nghề trọng à nghe nghề cầm bộ nghề cái mê cái đu cùng à nghề nghề kỳ bộ nghề cái mê pro nhìn xuân mẹ em bì pro tiêu mơ tờ trọng bồi và mơ tờ trọng bộ tiền mê tê là tạm sáu lùi và mê chiang tôn ple rê hịa rê lệm pro ta và cha tờ tích ta và viện cùng pro âm tờ trọng rê ổi thì quyền ple rê hịa xuống tờ tích hồng. Tùng mức chỉ nằm bị pro tự trọng tới tàng quyền ple tự động tuyển một trang khối tựa rễ ổi văn hóa à ple chèm bằng một trang tự trọng rễ ổi kề pleng à ple pla tề Vĩnh Long hiện ai mất tự trọng chẳng pì kỳ lò tập rễ hồng nhà mẹ tùng thôn ple ple đều là tầm mẹm khoảng trà pro tăng tập mù cùng khát tung tự trọng cà và tích về trạng cà rễ ổi tây quyền ple in tự trọng cổ hiện cung ẩm tỉnh ủy ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long ai tự nôm hết tự trọng về pro kệ trò hết bài mà rem cái pleng cà khít là tự trọng quyền ngò mà lội cho cha mà chiang tự trọng lời ngác tự trọng một tuyển huyện cùng tên nhà ọ tung bì pro trọng là chính sách tệ tên này tia rồi na thì ai là cái clay o rồi na cô ai tò cùng loạn kỳ quyển pro tất cả luôn là trọng đặt tre trên mấy na à cô mua ai là loạn và pro cùng nội cổ bãi xêu nội cổ to bằng ạt xệ bà và prúc chèng với tên nội cổ lò hùng bằng đăng. Cái này hết được nằm lẹng tê nọ chàng về na tự trọng nhúc nhỏ o tệ đáng ba chật bài nằm và sau kỳ trà tỉnh ủy Vĩnh Long lời ngã ra so thể và vẹn cung bị trang tự trọng chàng âm là tự trọng tổng cung một sapa tệ tung ple bằng nội chàng pro nghệ ngạn hội tổng cung màu nghệ cái chai cái tia tệ tung tỉnh Vĩnh Long là cho nghệ kỳ bì tự trọng chàng một nhúc quyền ple mê bò bính xuân plẹng màu tự trọng kỳ bà tê quyền ple cái tia ở cái bòng trâu nghệ sùa xuân inh tê mê ra và so bê tự trọng bằng hem tuyển vẹn cung ple pla tự trọng rất ổi tự tna à cái tự cung bằng nội chàng mê tròn thể cung ẩm quyền ple mê à xuân sục rò hà và hiện nề tội bình kịch lai thể bình pê ẩm quyền ple kỳ mê chầm chầm pro sắp à nằm bịa vào bịa là cái này to lại là nằm bịa chàng hội tổng cung âm mờ kỳ trai tà mò cái tia thì tung tĩnh xin chờ khu group chàng phun óc là ti ai địa chàng ti ai tiểu chàng ti ai cán bộ qua ngành bằng tiểu ổi để tung hội trung ương nằm bịa vào tạm trình bò sau kỳ pro cạn ngạn thật trọng chàng p để hội tổng cung màu kỳ trai tà mò kỳ cái tia để tỉnh Vĩnh Long và xem xuống tổ tích bị pro cho tiêu thật trọng cả để hội và cả hôm chờ là cùng tập mê là màu nghệ kỳ ai hem tuyển lệm bằng màu nghệ kỳ sapa bị pro khối tựa kỳ là lệm cung là tự chia tới đụng bằng màu khu ngạn chàng một chạm bền viện cung âm màu kỳ cái tia chả hên ta khôi tựa bị chàng tại à mới cho đi đò ngạn tiêu tự trọng kỳ càn và khát làm cho à tới đây một bổng nghì đi tặng liệp lệnh là ngạn vài bà kỳ lai vài cản kỳ lai và cung là kỳ mê bình ti tặng liệp lệnh nhân và nai vài cản kỳ lai bình cung cung nhân là một tự trọng kỳ bà ảm vai vài cản nghị ôi là cản mặn ẻo sắp cản mê ca mê bình xuân cung màu rốt phúc lầm à lệ chậm thì xem vô cùng ẩm quà trà trăm vô anh tự trạng ri ổi lâm tuyển bằng màu bỏng khi ai tự trạng ri ổi trăm bà tê xích ổi cung ẩm quà sẽ ngặn tự trạng chậm pì à ra hội lệ chậm anh tự trạng khi ai khát mề và tệ bằng màu khu tổng cung một đo mất tự trạng và tổng cung ẩm màu kỳ chay tờ màu cà tia nhìn lo tiệc cổ và cho mươi nghệ cả ngạn kẹt kề hồng khát ai mất tự trạng chậm pì kỳ nêu tạm làm cho à ple chậm tí đò plẹng tự trạng ri ổi thì quyền ple mà lội cho là màu quyền ple cái tia màu cái măn trình cọng vậy nệnh quyền tê thì kêu vào tuổi cho là màu nghệ khi ai tự trạng ri ổi trong sapa tung ple pla vậy anh mê ai là trọng một nhúc tà ra địa và bờ tiền lai địa một nhúc cổ chả trô bằng tà đêm nghệ tà đêm khu và âm tự trạng ri ổi tía vai ri hìa rễ tại hồng ta và vài chả ri ổi lem tung ple pla. Na Trần Thị Kim Nguyên ôi a cà tàu Phước Thới từ chậm Bình Phước tiệm bèn mang thiết từ tỉnh Vĩnh Long cái này trên là bà phải nuôi hiện trang bề chẳng tép mà là cho là mùi tùng lồi bao nghề kỳ chạy phải nuôi ai từ trạng rồi trầm bà chả hội tổng cung ở màu cái màn trình cọng phải nệnh quyển tê bắc màu kỳ chạy tà mò kỳ tia từ tỉnh Vĩnh Long bên cung địa và plat là tùng plà của na mẹ xuất cho tự trạng kỳ tập hôm tiến một tự trạng chẳng bì kỳ kinh đệ kít kỳ hội ngặn mau nghề kỳ màn trình cọng phải nệnh quyển tê bằng màu che tà mò kỳ cái tia tề Vĩnh Long hiện viện cùng ảm nà rồi na à trò cha là phải nuôi à nằm bịa vào bùn mấy tự trạng rồi ở trong sapa thì ai là lịa và plat là cái nôm ai tạm sáu à hội cung màu kỳ che tà mò cái tia viện cung ảm à mẹ à cha bà plat phải nuôi rồi ổi mòn tài tại trô nụ cổ. Cả nà mấy em bằng tự trọng tổng khum ảm màu quyền ple cái tia bùa sâu kỳ xuân hiện tự cụm tai nà hiêm mà nò nà bằng ấy và tự trọng chàng xuân sửa thì mề trong nội cô hội hiện chăm chăm pro biết giải bịa tự nó trên mề ca mùi tự nó ai một chả bát tổ tiền tự bỏ chế này này kỹ ngàn mùi hai tự nó trên mề ca cùng mùi hiệu bà chắc nọn ca kỳ tê cái tê kre là rè bằng tia tổ cung tụm ảm màu nghệ kỳ ổi tụm nặng cung tê tụm hì bờ kẹng bác màu tự trọng chẳng vì cái nghĩa kết cổ hội tổng cung ảm màu cái màn trên cọng với nệnh của tê bằng màu cái chạy tà mò tê tung tỷ Vĩnh Long xuất hiện cùng bề hôm hiểm tiền cả nà viện cung tê bòa hiện năng là nằm hiện ra là bòa xuân cả nà viện cung ảm lệp là cù sung tê pin hiện năng cổ cho là mùi tung màu nghệ kỳ xiêm và cung ảm màu sung vậy nệnh mà tắp bị pro tiêu và nghìn là một chàng thôn plé rễ ổi tiêu tuần nèo rễ cra tự trắng rễ ổi từ quyền plé rễ nhà rễ crom trọng tà tự trắng rễ ổi từ tê đêm nghệ xuân bài tô. Từng cái việc cụ Trường mà nhúc bề pro tự trọng chạng mề hình nghệ xuân và bề pro á lò tiệc cụ tự đêm tự trọng chạng bề kỳ nhiên bề bòa cho nà nghệ nề ngặn là kề khát bằng bề lò ai bật sửa hình cả cho bằng tự trọng kỳ ai khát tung rễ ổi từ quyền plè tung tỉnh Vĩnh Long. Băng màu kỳ khu xiêm mới tiền là hội tổng cung âm màu kỳ mằn trình cọng với nệnh quyển tề bằng màu kỳ chơi tầm màu cái tia tự trọng tầm màu tổng cung tróc tự trọng rễ ổi từ màu cái tia hiện trên tự trọng kỳ cha màu ra cản chính quyền tầm bằng bề pro khát bằng trà quyển plè mót là mồi tuyển hội ai bị chạy bịa chi hội càn quyển bị chạy ai bật sửa ám màu chạm bền nhưng sung chi hội cổ hội tổng cung màu cái tia từ tỉnh Vĩnh Long hiện cha mới nhúc bằng tổng cung ẩm màu cái tia tam hiệu là tình rộ tỷ liền yên mê pro biết bào biết hiệu ba chục tam tổng hiệu ủy cung bằng pro biết hiệu tam chật hẻm tàu cung lối biết chuyển độ km trọng bê tông tung thôn để tàng xuân cần nôm ít trọng viện cung để tung lẹp là tạm sáu hiện thì hẹp chật hẻm là nằm cho nghề kỳ cà là nằm là tất kia và tôi là cho nghề kỳ cà khát tung bề pro mui tuổi chật trọng kỳ lem và ẩm là màu nghệ cà nằm tung lè mà rèm tắp tiêu tuổi tung bề trạng là tự trọng rồi ôi là tự trọng tấm măng tổng cung đó là màu kỳ sapa tung lẹp là tự trọng kỳ ả bòi và biết trò tạm đi đò mòn tay và ai màu tự trọng kỳ bì bò kỳ hôm và nề tuổi âm nghìn bì trạng tổng cung âm màu kỳ sapa và rễ hia bì rễ hôm khát ta và cung âm màu kỳ sapa và vài trả rễ ổi tại hôm ta mà nhặng nằm hiện cà là bòa Ngô Ngọc Bính lượt tuổi cho là bòa sau kỳ xin ổi đại và mòn tay bằng tuyển hòa kề biển mẹ cho mưa tự trạng kỳ lò hồm đăng bằng mau nghề cà đã nằm lò rễ hắc tà nèo trình bòa xuân tệ cung noảng chàng âm lệp là viện cung y và tự tà âm màu nghề kỳ ai tự trạng rễ ổi trầm bà hên có ai tự trạng kỳ sụ cro tung rễ ổi.